Hola chicos, hoy vamos a hacer el video como les dije de la fogata. Pues bueno, yo voy a hacer esto, un carne asada. Pues bueno, vamos a hacerlo. Ay, mis ojos, ay, mis ojos. Voy a poner para acá mejor. Para hacerla. Si quieren saber hasta acá es la altura máxima, porque si no se va a quemar eso. Así que hay que hacer esto. Vamos a hacerlo. Ok, ya casi. No sé cuándo ya está. Bueno chicos, ahí mi papá me está ayudando. Ahí seguimos haciendo mi carne asada. Papi, ¿ya está? ¿Ya está? ¿Todavía? Ah, ya, todavía no está. Todavía no está. ¿Ok? Faltan bastante porque mi papi también me dijo que esto demora bastante. Pues bueno, hay que esperar un rato. Recién se está asando. ¿Ok? Vamos a verlo del otro lado. Vamos. Hay que verlo de cerca. Ahí vean cómo se hace la carne asada. Papi, ya está, ¿verdad? Papá. Todavía Falta mucho. La carne tiene que durarse todo. Ok. Pues bueno chicos, ya escucharon. Hay que esperar bastante tiempo. Les tengo que informar que ya casi se está asando la carne asada. Hay que esperar un rato. ¿Ahí? Y entonces sácala. Listo. Rápida. Vamos a comer una rica carne asada. Ok. Bajo. Bueno chicos, ahí justo terminamos mi carne asada. Nos vemos en el siguiente video. Chao.